Eng kainet kekuron Timothy Ng'etich, abunu county nebo Bomet, Chepalungu constituency, kokwet ko koitab Silibwet. So, ane nguni asomani en university nebo JKUAT. Ami kenyitab mut, ayoe medicine and surgery. So, ngemwa nguni ele kikeng'eten, ko en sobenyun ko kianam asoman en Nosakem Primary School, en Sekemian. Miten sukul nekimi Narok South. So yoton ko kianam nursery, kianam amiten, kiobo kenyisiek 7 ndonomi sukul. So kimako rahisi. Kiyoton ko kiloo sukul, ako kimaketinye kora kamuket netian. So, sikachelewan mising ko ane ko kiachame arip tuga. Kiachame kabisa aribot tuga en rorotunwek. So, kinachut nursery, akilgei en yoton. So en kenyitab 2005, kinamiten class 4, kochut serikali ak konam koimech, kot koit kemanden en yoton ak kebel sukulishek-kyok, chekikamwa serikali kole kimi osunet orit. Lakini ngemwa en iman ko kian kolabait, ki sukulit nekioo mising, nekimiten lagok chechang, kinekit lagok 600. So kingebe en yoton, kebe any, keseretyote mising, kikiweke, kwa ketebi ak batiem en Bomet. So en yoton kwa kesomwech any sukul ak chekitupche. Ibatesendai sukul kong'eten class 4, term 2 en koitab Silibwet Primary School. Ne kiatestai en yoton asoman kenyisiek, nekit kenyit agenge amun kinami kilasit mut. Kouit sobet mising, kimakomi kiy nekiame amun kinginyokobakaktech sigik, kowek akichek koba kokany en uyan mbarenik chu kachwak en Sekemian, koker ngo tot takewekyi. En panganetab Kamuktaindet, kowek iman mbarenikwak en 2006 ak kotestai ak sobenywan nebo kotugul, lakini echek ko kiking'etu kesoman. En kenyitab 2007, aweke ibasoman en sukulit nekibore Cheboin Primary School en Bomet yoton, miten Bomet East Constituency en Longisa Ward. So kiaboteben kotab karuchon neming'in, ne kitoreton iman ak koencouragenan mising. Ki en yoton any kwa koyatak metinyun, amun kinowendi Cheboin kiabochute class 6. So, kicheran mising tabusiek che kianyoru, kot koit iman ak aker ale yoche achulchigei somanet, si kotoreton ak atoret chekitupche en gaa. So, kiatestai amun for the first time en sobenyun, ko kiamoven from position nekitam anome yetkan tugul, position number 20, akoi position number 3. So noton nekiencouragenan mising aker ale yoche aba kimukokse kiy age tugul, ako mami chi nekikisikto ng'omnot, aba ng'omnotet kecheng'e. So akilgei en yoton, kong'eten class 6 akoi class 7, akoi class 8. So, kinachute class 8, ko kiachelewan kidogo amun en kenyitab 2008, 2009, ko kiyoche, ki kenyit nekiang'etunen, kiawendi en tumdo. So kiachelewan kidogo amun kichang biik chekikiboe tugul. Ko en olinyon, ko kitam kesungukoni ketachate en kot age tugul, kotakikeskei. So kiachelewan, komi interviews chekikiyai en class 7, kinome sikeba class 8. So ko kiit komoityi a interview choton, kindoite any ko koromit kasit. Kimi mwalimu nekikuren Mr. Chepkosiong. Kimie chichi, lakini kikolkol. So, komwon any kole mewendi class 8 amun meyai interview. Lakini ko uzuri, kit nekimie kityo ko kikosir en class 7, kia position 1 overall. So, komatakokoromit mising, kokonon exam alak ayai, ak aprogresen awe class 8. So, aom en kenyinoton, ki supportive konetik chekibo kasaraton, okot Mr. Chepkosiong, the head teacher, nekitoreton mising aimproven, ayai KCSE en kenyinoton 2010, ak aeku top student en kenyinoton, kiatinye 337. So, komamuch any amun kingokosir kounondon, komanyoru sukulit nekiamoche. Kiamoche Tenwek High School anan ko any of the national schools. So, kingokakobar kion any, kong'ololwon sikindenyun koleon ketyinkee bahati nebo chi ko mawendi ui. Ak komwowon iman koarorwon kit nekiu, ako kiongen kora tabu chekitindo amun ki biik chekimotindo boisionik, ki biik chekibunu humble background. Kong'et any en yoton kokakong'ololwon kole ang'etyinkee, ko kitomo anai ale aketyinengee ano, ngo Cheboin Primary nikan anan sukulit ake. So, tibokibur tugul en Sekemian nekit arawet akenge. Kingitokibure, konyo chorwa nenyon ne chorwenyun mising nemautyen, kikuren Peter Chepkorgei. Kitindo academy, tindo boarding school en ole kibore, Kingaroni, kibore sukulinyin kekuren North Sakami Fountain Academy. En chamet nekichome sukul, kingebele sukul nikinyon nikionomen ko ki head teacher inendet. So, komame mugulel, kibakonam academy nanyin, ak kokurtoen sukulinoton, North Sakami Fountain Academy. Konyo kaa chichikan, ak kinyokocheng'an, kong'alal ak sikindenyun, ak kong'ololwon akine. Ak koleon atinye sukulinyun, amache inyon iketyikee buch, isoman buch, alipanun school fees tugul, ak mahitaji tugul akonin. So kingokakomwowon kounon, aker iman ale yomekee, ayan kounoton, ak nesire akas sikindet amun kakoleon maendi ui bahati nanyun. Akas iman ak iboketyikee en class 8. En yoton akilkee mising, en toretet nekianyoru, amuch ayai exam en kenyinoton 2011, ak anyoru marks 381. So kingikatar kounon kora, kokewelit kabilet sobet. Kikurchon sukul nekimongen, nekiloo kabisa, nekima-applyen, kibore Ololaisa High School. Kimiten Kajiado County. So ko amun kimacham sukul nikan, konyo Cheborgei nikan ak kong'ololwon kora koleon somwon Tenwek, kecheng kityo ng'alekab school fees. So kwo akoi Tenwek inendet, ak kobakong'ololchi principal nebo Tenwek, Mr. Richard Cheruiyot nekibo kasaraton. So ko kosikwon nafas en yoton, ako kiyoche aripoten in one week's time. So, kit nekiyaak any, kimamuch aripoten amun kimakomi mahitaji alak tugul. Ako ndibwat ile ngechute form 1, ko ui sobet, chang tugun chekiole kabilet, dictionary, Bible, ak uniform. Kotomo fees chechang mising, kiyoche kechuten 16,000. Ko kimaketinye nusut amun kimakomi chi nekitinye kasi en gaa, chekitupche tugul ko kimami kasisiek, kitomo ot kotar alak sukul, mi nekikiyome twan, brother-andanyun ne asubi nekibore Amos, ko kikiyome twan ak ine ako kiyoche kojoinden the same year. Kiketyin ine sabaritab somok amun kiyom akoyome amami fees, akosire amami fees. So koyach kobokosomwon boyondonikan sukul. Kechirchiren any mising, kityem or age tugul. Rabinik che kikichuten kotyem or age tugul, kochor kidogo chekitindo, akosom mwalimu age nekikuren Arap Soi, ne chorwa nenyon, ki kokwenyon kora en ele kikimenye Sekemian. So ko chirchiren iman, kotyem or bakosich rabinik chukan konyit. So kechut any, kebe any kwa kesom kora amun kingeite kokwo nafas nikan kion kikoito. So kouit kasit, kikibe ak cheborket nikan kesom kila. Kikibe arawet agenge ne kila subui keng'ete keng'etyini, makinyoru principal. Ngeitu kelenchech kamandaen mulangoini, mamiten. So karon kora kebwone ta kelenchon aru sukul, sikong'et boyondonikan cheborket, bokong'et kocheng akine ruonik en chorwa nanyin anan konyitenikyik chekimi around Tenwek. Kibur boyondonikan kot kobek arawet, kiui kasit, kinyalil boyondoni amun nekta nekitindo ak shatit nekitindo komait kowal kabisa kot koker kole kachut sukul nikan. So kikiyai kounon ta kebe half term, makinyoru nafas. Kingewekse lagokab sukul en half term, nyoketyem kora. Ta kong'et any deputy nekimi yoton, nekibore John. Ko bakocheng principal inendet ak kolenchi, keadmittenech, kitoretech chi nekibore Charles Mutai neki director of studies. Ki inendet kora ko ki chi nekichome somanet. So ko kingoadmittenech amun kia chi nekiletunen mising. Kia admission 5702 en Tenwek. Uon kimi agenge kityo nekiletunen keadmitteni kenyit noton. So, after ki en 2 weeks time any, kokawek lagokab sukul en half term, ko kiyoche keyai exam assessment. So keyai exams chukan, kiokilgei mising. Ki position netai en Tenwek nekianam ko position 23 overally out of ki lagok nekit 150. Ko mamean mugulel amun kiongen ole kiong'eten, kiongen kamukenyun, ak kiongen weakness ak strengths chechuket. So, aborchige ngomure term 2, atwolu anyon position 11 overally. But en classinyun, Form 1 North nekiami, stream nekiami, ko kiami olonbo position 3, position 3 kimolo mising. Ki overall kityo ko amun noni ko sukulit neo nekichang biik. Ko kiami en competition ko kiaitu position 11. Term 3 anyon position 3 overally. Ak keba, ngemi Form 2, atestai mising akilgei, ak atestai anaku, ama tanakte saiti en position 3. So, en ng'alekab school fees, kora ko kitestai koek shida. Nekiit en term 2, kwo Peter Cheborgei, noton nekitoreton kora en ng'alekab somanet ak ng'alekab mentorship. Kotestai inendet kocheng'won toretet, kiwo inendet kot konyor chumbek chekimi Tenwek. Ak bokong'ololchi kokutungchi kabisa kole toret lakwani. Makikurengei ak lakwani, makibor agenge ak lakwani. Atoreti buch roho safi. So, en yoton any, ko kosikwech toretet chumbechukan, lakini kolenchech kiliponwok tamishek oeng. Ketach mising, en kongoi neo mising, ak kitoror kora Kamuktaindet amun kiy age tugul, kiyoni kele kimi amune en Kamuktaindet. So, kingen any kele toretoninyon kobekyin kenyit netai en Form 1. Kotestai boyondonikan kocheng'won kora toretoshek, kocheng choronok, kiit konyor toretet en World Vision. chumbek kora, chekiit kora koyan kotoreton. Choton kora ko kitoreton en ng'alekab sukul, ak kora en kokiletab kei tugul amun kikako, ki requirement nebo bichoton, chumbek choton sikotestai kolipanwon school, ko kiyoche amaintainen mean grade nebo A-. Nekiit iman amaintainen throughout, mait arek. Ki en form 1, the highest mean grade nekiatindoi ko A-. Ak the lowest ko ki A-. Ak kotestai kou nondon, form 2 amaintainen mean grade nebo A-, ak ketestai. Kikibe any komi Kipnene, ami form 3. Koma kokewelit kora sobet. Kiit kotononso rabinik chukan toreton koba chumbek chukan. Nekiit kiyokton kora awo kaa kenyit, kiawe kaa wikit agenge. Nekiit kora kotoreton class teacher nekibore Mr. Kipsang Koskei. Noton kora ko chito ne mautwon kabisa toretenyin. Kiu sigindet en ane amun ki yetkan tugul nyokocheng'on ak koleon kararune, matebirchi sigindet ile nee, imoche chebo makatiat? Awendi kila ngororwon, awendi kokonon 200, 500, ko kichang rabinik chon en lakwetab sukul amun ki makatiat kasaraton, ndiam makatiat robo ko ki siling 10. So ko kingokawe kaa any, koteb any kole, koteben principal kole, kalyan lakwani kakiyon lakwet nekotam kondoe en class? Kamach iba koseret situn koitu kora ko matakemaintainen good results chetam kenyoru amun kitam anyoru results chekoron mising. So, kokuron any kobirchi sigindet, kobirchi mwalimu noton Kipsang sigindet kolenchi, lenchin konyo si yon kaya kocheng'e fees kotestai kosomoni. Ko kiang'ololchi principal, ako kikale principal len konyo, tochon inendet. So anyon ak atestai kounon. Ngomi around term 3, kochut rabinik chukan tugul, 64,000 arrears chekian koyumak. Ako abaibaitu kabisa, komotivatenon choton mising, akilgei en sobet mait arek amun kingeyoe ot en form 3 ko kian koit chekeyoe indexing, kiyoe indexing en form 3 third term. So kingemi yoton, ayai exam chebo indexing, despite challenges chekikanyoru, aiku position 5, noton aiku index 5 en kenyinoton. Ak ketesta, keprogresen kebe form 4. Yoton ko kiakilgei kora kotoreton konetikyuk, kimi mwalimu nekikuren Mrs. Bett, nekiit kora kochaman ak koencouragenan, kiinete Kiswahili inendet, kikayan ot andochi Kiswahili club. So ki ane ne kiacoordinateni ng'alekab Kiswahili. Ko kitoreton mising amaintainen mean grade nebo A en Kiswahili kotamande en sukul. Kimi kora konetik chekibo chemistry, telet kibore Ruth, late Mrs. Ruth. Ko kiikilgei kora inendet ak koit kora kotoreton aboosten my results chebo chemistry. Komi akine class teacher nekiencouragenan mising. Kimoche inendet aek daktari, kimamache ot aek, kiinete physics lakini kimoche kabisa kot aeku daktari. So ko kitoreton inendet ak koencouragenan, ki kila saa 10 kokuron kwa awendi staff room nanyin, ngoe chaik en yon, ko koencouragenon ak komwowon kotebon ngomi shida alak tugul cheabune. Ko ane kit nekitoreton ko masise yon mi kit neui anan yon mi koimutyet age tugul. So kiamwoini challenges tugul cheabune amun kialeni ndasiche kiy, ndasiche toretet fulani ak fulani ayoe komie. Ako kimait adisappointen. Kiakochini results chekimoche. Ako kiboiboitun mising kot. So, ketesta en kenyinoton, konyo akine a new principal en 2014, kibore Mr. Mutali Chesepe. Inendet ko kibunu Alliance High School. So, ki principal akine nekinyo kowal sobenyun mising. Mautyen inendet amun noton nekikonon kamong'unet amun tugun alak kinoker anyor kele A ko ki kit nekiui mising amun mami chi en kokwenyun nekiyan konyor, ki kit nekiu karwotitoet, lakini kolenchech imukokse akot nditinye B+ anan ko C+ ak itinye tokyinet komukokse. So kiyan ng'alekyik mising ak kikilgei, kikilgei, kiu, makele ki subjectishek tugul ko kikimen. Echek background nenyon ole kikokibunu ko kimaketinye good foundation nebo Kiingereza. Lakini kikilgei. Finally at the end, keyom en kenyinoton November ak results, kobwa results komayakitu, kiatinye mean grade nebo A, nebo 82 points. Kiatinye, so ki challenge kidogo ko ki B+ nekiatinye en Kiingereza. Lakini ko uzuri ko kiatinye A en Kiswahili. So, ko kiamuche kora applyen a medical school for a medical course amun kiamoche aek a surgeon. So ko ibanyoru kora principal kin katar alenchi komwon the way forward ngot ot anyoru applyen for a medical course because en competition konyosin kakewirchin course nekamemoche, kou yenyoru biik alak, inyoru chito kikilgei tindo A, lakini manyor a very competitive course. So ko advisenan inendet kolenchon applyen JKUAT ak koleon akilgei mising. So, achutu kora ko kaketar yon, kiboiboen nekibo kasar. Abwat any ale kora tabu nekiatinye nebo school fees ko kikatestai kora tabu noton amun kiyoche acheng kora ole anyorunen toretet age. So ko kitoreton biik chechang, konetikyuk, sana sana at that time ko kimi mwalimu nekikuren, ki deputy principal nekibore Mr. Kebenei Willy. Among'u ale currently ko principal nebo Kabungut Boys High School. So ko kitoreton mising, kisirwon baruet nekikaran mising ne kiit kora anyor toretet, support en friends ak well wishers. So, kikiyai harambee kidogo nekiyai achutunen sukul kora amun kimami. So ko kiui sobet. Kianyone Nairobi for the first time in my life en kenyinoton 2015 September. So ko kiui sobet, kimakingen chi, kimami konyitenik, ako kewe emet nebo emetab biik che toek. Nda ka biik cheking'olole kutit nekerkei ko mara tot isom toretet ot nebo kot nekimenye. So, en kasaraton kwakecheng accommodation en nje amun ki chebo sukul ko kiui kenyor naa kasaraton. Kikichilgei, matin kian kelipanen school fees, ng'alekab korik komakinyoru. So, en rabinik kidogo che kiatinye, abanyoru kot nekibo 3500. So, ameny noton, tamit netai, tamit nebo oeng, kouit kasit. Koyach among en yoton amun kian adefaulten alipan accommodation. So koyach among amun kimakingengei ak bichoton, ki biik cheter kabisa, kabilet age. So kimotindoi huruma, kinyoko kokwerchi kot ine kounon, koyach amanda ak tugun che kiatinye. So asomsote kityo, asomote choronokchuk. Kot koit besho kityo ketuiye, kimi choronok chekikimi tugul en chekibunu Tenwek, kiyoe engineering. So ko keng'alal, kesharen beds en hostel chebo sukul. Ak ketestai kounoto kityo, kiwelwel kounon. Chekiome ko shida. Ininyoru iam lunch komengen kotor iame supper amun Mami chi age neimong'u, ingen ine sigindet ile ibirchini koketieme amun ma ingen or age tugul nebo rabinik. So kikitesta en first, kotomo ot kobek first year, kouit kasit mising amun kiit kot koyumak arrears kora chebo fees, akoi koit 50,000. Kikelany amatorokan abakach sukul en kenyinoton. Kitawo kaa nekit wikisiek 3 amun kikobetyo kabisa rabinik choton ako kiriku exam. Lakini en toretetab Peter Cheporgei kora, ko kitestai kora kosomwon ot MCA ak governor nebo Narok, nekiit kora kosirwon chekitab 50,000, nekiit kora konyo clearenwon school fees. Ak governor, former governor nebo Bomet kora Isaac Ruto, ko kianyoru kora toretenyin nebo 50,000 nekilipanwan second year tugul nebo medical school. So ki challenge kityo ng'alekab amitwogik ak ele kirue, lakini kiborchigei kounon. So ketesta kounon, kiui somanet en medical school, ko kiui kasit amun in the first 2 years ko kikiyoe tugun chekibore anatomy, biochemistry ak physiology. Ki tugun chekiuen. Anatomy komi kitabut neo mising nekibore Last Anatomy, neyoche imasteren in and out. Imastereni kit neu bortab chito, ele boisioito kiy age tugul. So en first day nebo medical school, ko kikorom koron amun anatomy lab ko kitomo akere biik chekikobek en sobenyun, lakini kianyoru for the first time en anatomy lab. Nekiit kora akoikei moyo ak alenchikei nyikanitun amun kainyon, karinyon, imoche tawek. So ko kiit kenoyen amun kiyoche kedissecten ak kistudyen every single structure. At the end of the term ko kimi exam, mi exam chekibore oral exam. So ketebenen kiy age tugul ako yoche inai. So ko keborchikei. Kimi kora subject nekibore biochemistry nekikorom mising. Ndinyoru medical student age tugul koywechin biochemistry amun moroisi. CAT netai en biochemistry ko kianyoru 3 out of 30, nekiit koyan aroken mising ale ai kwek, kalyan kokeny amun ane ko kia student nekiakilikei, tomo anaite marks cheu chon. Lakini ko mamea mugulel, kianai ale kit neu medical school amun kiakisoman en high school, en set books nenyon nekikibore The River and the Source. So kikadescriben sirindet nebo kitabut noton life nebo medical school, challenges chekinyoru, ak subjects chekianyoru en yuton kora cheuen ko choton chekikakonech experience tugul ne abune akoi ra ko noton tom kowalak. So ko kitabut noton nekitoreton mising. So ketestai kounon, kenoye ak sobet, ui sobet. Medical school any ko sukulit ne iborchinigei inyoru 50% tugun chekitom inaite en sobet. Lakini ndinyoru choton ityeni ak isime amun ui kenyor. Bendi kaa kwanet amun eleo ko kikoin discontinuation amun manyoru chito 50%. Ko ndimenyoru 50% en subjectishek somok inyoru discontinuation. So ko rirek cheechen amun ngele kiboisien resources chechang, mara ngeonin iwe kaa imi kenyitab somok anan ot alak komi kenyitab ang'wan. So ibwat hasara nekirinyoru amobo kotoretengei sigik rabinik chekiriboisien. So kikilgei kounon en third year kora kokimi unit nekebore pathology. Pathology ko makokergei ak anatomy, kou kityo anatomy ko kit ne normal, kit ne kararan anan nemotinye shida age tugul. Ko kakeba pathology, ko kakeng'alalen tugun che che ma ko kako abnormals, so opposite nebo anatomy. So ketesta kiuyo ak ine, kityeche beek any en yoton ak kirait chu kitam kemwoe ko kele yoche ityech beek en kirait, ko kauk reality any in a medical school amun memuche isurviven without hard work. So kisomoni kitabusiek chechang. Kitabusiek eleo komau chu kian kenaita chukibo 300 pages. Ake inyoru netinye 1000 pages. Ake inyoru kotindo okot 5000 pages, like kitabutab pediatrics inyoru kobo 5000 pages. Ko yoche isoman at the end of the year, koyoche iyai exam. Ako menoe ile bunu ano exam ichu. So koyoche iborchikei kityo kounon, amun mami kiy ne rahisi. So ko kikaikany sobet kidogo kingokakeyai any chekibore clinical years kong'eten fourth year. Amun en yoton ko at least kiy neisomoni ko kiy neikere amun first hand experience. So kitebenen kiy ne ma kiy netondet en inye. Ngo kaobe sipitali, ketebenen akobo mionwogik chemi sipitali, ma kiy ne ui. So ko kiokere ale kikaran. Kiy nekorom mising kora ko exams chechok sana sana ko oral exam anan kitebe ak kutit sikomi written, lakini nematoreni zaidi ko clinical exam nekakiteben kutit. So ko mako challenge kora, kikiborchikei ine, despite challenges chebo saa zingine ko language barriers amun kimoketinye good background nebo Kiingereza, lakini kikenyoru so far atinye experience nekaran, amuche acommunicaten well. So ko akere ale amekeni a good progress. So kiketestai any nguni, takomi challenges. Ot asoe Kamuktaindet en kenyit agenge ne linda nemi tai satar, amun medicine ko 6 years standard. Ko takere takomi challenge amun recently ko kokites fees, kongo koit corona, ketes by half. So ko a challenge amun makitinye source nebo rabinik choton, lakini kisoe kityo en toretetab Kamuktaindet amun noton ne ingen sobetab chito, ingen taunet ak kakesunetab kei nebo sobetab chito. Ingen ngo imekeni en sobet anan memekeni. So ingen karon ak kongen rani. So mawalakse inendet. So ko noton nekiranyorunen kamong'unet, ako among'u ale walakse sobet ak anyoru toretet, ak agraduaten, ngocham Kamuktaindet next year November, ak aeku daktari. Ne noton kikorwotitenyun en sobet. Kotun atorori ak awekyi kongoi amun ma kiy ne rahisi koborchikei chi kiy ne mpya en sobet netom kai koyoe chi. So ko akere ane ale iku achievement neo mising en sobenyun. Neite kora koka challenge en kokwenyun ak chekitupche kele kokiletab kei age tugul konyoru konunet, nyoru kutwet, ne noton nebo komonut mising. So walakse sobet. So ko kongoi kora en sigikyuk chekonon encouragement kila, kokilon mising koleon ker tai en sobet, ikilgei en kanisa, imong'u Kamuktaindet amun bamong'o nanyun kotam kobirwon kole matinye kiy neakonin lakini mi sautikyuk koboten. Iwendi oret age, kurget age tugul nekekongon koyotun Kamuktaindet. So akere ale noton nekikonon kamong'unet ak awekyini kongoi kora kanisenyun nebo Thika Nyashafa. So ko kikotoreton kabisa amun en toretet age tugul neamokyinigei amwechini yon kakouit sobet, yon momi chekiome, aleini pastor, Mi pastayandanyun nekebore Pastor Njoroge. Ko inendet mising kotindoi muguleldo nebo biik. Chome chitugul, ngoi bo kabilenywan anan mebo, ko inendet kityo kongen ngoi chito, ngen ngoi chito tupchenyin. So ko noton kora ne toreton nguni ne atienge. So akere ale maakere kotako challenge zaidi sobet. Kiy age tugul nekanyoru, toretet age tugul atoche ak atesetai. So ane yatar medical school, atinye kora keret ale atestai ak sobet kot anyoru kora, amae ayai neurosurgery yatar medical school. Tako kibo baat ine amun neurosurgery ko course ne takeni 6 years, ako very expensive, ui kora ma rahisi. Lakini atinye kamong'unet ale kou yu kiabunu en kewelinwek ak tiritinwek tugul, amuche amun mami kiy neui. Amache kabisa situn en besio atait en kokwet, ataitab lagok tugul chebo kokwet ak emet komugul. Atinye karwotitoet ale tun besio koite atoret ak ichek lagok alak cheseretos, aliponchi ot school fees alak, ak amentoren alak nyokoyai medicine anan engineering, ak kosisiek alak cheechen. Atinye kora keret ale takbakesoman en nje. At least anyor environment neter, sikobit kora yemachere lagok alak kokilgei, ko at least kokere ele kirobun kole chang kewelinwek lakini imukokse. So achere biik tugul chebune kewelinwek alak tugul ale matkobet kamong'unet en sobet. Mi Kiptayat kobotok. Maale si Kiptayat. Kiptayat ko kerkei en amut, ra ak karon. Okose saet. So long as ndisa mising en bekechinet kotoretin. So ngo i temindet ikilgei en boisieng'ung sikobit kora komaseretyo lagokuk. Chi age tugul neyoe boisiet age tugul ko matisas, okot nebo neripse. So kerkei kasisiek tugul, yoche koyamak biik tugul en sobet ak kokilgei sima meimengei mising tabusiek cheibune kot ko mesikyi nafas neibongonengei ak nebwone lagok, moe lagok kwomis, moe lagok sobet nekararan amun yemekilgei en sobet, yemenyoru resources che enough, komanyoru lagok somanet nekararan, ko kakitesen tai bananda yon matakosomonso lagok, kokakitesen tai bananda. So ko kit neyoche keistoengei mising noton, ongikilgei tugul ak ndamukokse yon itinye kamuket ak iker lakwa nesereti, okot siling 100 kotoreti. Matisas ngo ming'in, kiy age tugul neitinye, ot ngo bandek anan nee, ngo ngoriet nemailochi ikochi. So ongetoret lagok tugul amun alak en lagok chon ikere ikilegei seretos ko alak kotindoi potential ot kokalak kandoik chebo karon. Age komuch koik governor, age komuch koik senator. So alak komuch koik kandoik cheechen mising akot international, makele en emenyon bo Kenya inendet. So ko yoche keker tai. Matkeker yon kitoreti chito ko matkeker kelchinet nebo ra. Ongeker, ngetoreti chito keker kele kakikonorchigei konorwet en kipsengwet. Amun ya ndinyoru kelchinet nguni, so karan nebo karon, ingen Kamuktaindet, kaberuretab Kamuktaindet kobo komonut, makerkei ak nebo chito. So kiberurin en ibinwek cheite ot ang'wan, kiberuri, etu kaineng'ung ak koner kou yekikiberur Abraham. Amun ko ndiyai kora kit neya, kisubenin kora chubet nekorom. Anan yon keku chito ne matindoi muguleldo nebo toretet, komebore, itesetai ing'etu en ole koimi, meprogresseni. So matiku kora, matkwam chi ng'etkong kora lagokab biik alak. Ndiker chekuk maperformeni komie, ako performeni chebo chitab kokwet, komatimaken kiy. Mi kasartang'ung, ikil lagokuk, Mami chi nebutat en soboni amun abwoti kemi ina medical school ko kilenchech kerkei biik tugul. Kit nekimoche sisir ina medical school kemoche kityo imi. Kimoche imi ak iyai kasit neyoe biik alak. So kimoche kityo availability, academic ability, ak iyai kityo kit nekakidirecten. So mami chi neibutat en soboni. Amatisaskei chi. So ak lagok alak tugul kora chetakosomoni, ngimenyoru target neng'ung, among'u ale biik alak, biik chechang kotindo keret neo mising, kose ake tauk daktari, ake tauk engineer. Lakini ko anan ituiye en sobet kot kokweren sobet kabisa bai given up. Kole matobet kamong'unet. Yon matainyoru kit nekemoche, komi ortinwek chekebune kora. Ngimotesir en mara secondary school, imuche ibename certificate, iwe diploma, iwe degree. Ak inyokerkeitu ak chito nekikowo degree direct. So makichelewani en sobet. Ako soboni kora ko kit nekimoche mising, amu mwoe sirutik kole otinye ngoroik ak amitwogik ngoyamak choton. So ko yoche kenai kora, ngikilikei kora, kenai kele kokiletabkei kora nebo soboni ko mobo komonut mising kosir sobet nekicheng'e nebo karon. So ko kekere kora kele yon kenyoru kasi age tugul, bora kityo komuche ialen ngoroik ak amitwogik, iwech kongoi ak itoror Kamuktaindet. Ko konai karon, amun kimwa kole amokerer met akobo karon. Kole oker taritikab timin, kole makolse ichek, ama, ya, mamine amasemberi. Lakini ribe ichek, boe ine kwandanyon nemi kipsengwet. So kole kotian any en echek che ki lagokab Kamuktaindet. Kole makibo komonut kosir taritikab timin. So ko kikilkei ele kimi, kewech kongoi. So, in case of anything, feel free inyorwon, sikobit kora en comments ko abokoche kora nambainyun, si ngomi kora chi nemoche kedirecten en ng'alekab somanet anan en kiy age tugul en sobet, ngo career development kora, amuche amentoren.